Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Apni khan bi sob bhal thakibo koi kena moi hope kuri ase. Aru Isor morom pra aji tak moi bi bhal ase de. Moi la video ke first etu dikhi ase koile toh apni khan subscribe kuribole napahoribi de. Aru comments bi kuri dibi, like bi kuri dibi de. Aru etia morning ase toh aji morning moikhan kam ekta kuribole ase na. Toh etu video apni khan osor te bi loi kena ahibole ase. Kunuba bishi dukh pai kena sabole manu nathaki kena thaka khan, tai khan ke moikhan morom hua pra Isor la nam te koi kena chutu mutu kam kuri thake. Toh etu nishina aji morning bi jaga ekta te jabole. Aru aji morning jabole la jaga toh olop toh dur ase de, tai la ghor toh olop dur ase. Toh moikhan tate jabo, jai kena tai ke kineka modot kuri di aru tai ke Isor morom toh kineka janai di na, etu apni khan osor te bi loi kena ahibo. Tai khan karne bi pray te modot kuri dibi de. Tok paro. Rasta tu dur ase de. Dur ase. Yate punchi ase. Ya, ya, iman bhal ase na. Jaga toh iman bhal na. Hoi. Yate ase. Wow. Kai, kai, kai. Oh. Tate olop solop hoile bi etu moikhan pra ani kena rakhi ase. Aro ena, etu tai la cup sap, cup aro etu thali khan na, dikchi khan dhulai dibi de. Aro etia tai ke gusol kuribole ase. Gusol kuri dibi de. Saman khan arrange kuri ase etia. Charu. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Gusol kuri di ase de. Sabun na tamba to siya. Hoi, hoi. Oh, acha, acha. Tai, hoi. Ekdam khushi pai ase. Aro tai single ma ase de. Hoise, tai etia toh sapa kuri dise.